Au vakavinavinakataka tiko na toso ni gauna. A totolo sara na gauna. Vola Tabu e kaya tiko vei keda ni na vakatotolotaki na gauna e vuqa na tamata nanuma sa berabera. Au kila ni o sega ni tiko vakacalaka na lotu qo. Turaga na marama, na Kalou sa vakarautaka tiko na tamata ena mataka ni siga nikua ki na bolebole sa tu e vuravura nikua. Na raica nikua na ka e vakatokai tiko na chaos, demoralization e basika tu e vuravura. Ena iVola Tabu e kaya tiko vei keda na Maciu 5:16, me caudre vaka kina na nomudou rarama e matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka. So the world don't want to see the people going to church. But the Bible tells us that we have to be the light of the world. Aleluya. Lululu vei tu e yasamu, lululu vei koya ka vua iko na rarama. Ni lako mai o Jisu, mai kaya o Jisu vei iratou, o yau na rarama kei vuravura, o yau na madrai ni bula. A lai yaco na gauna ratou sa vakasinaiti, ratou vakaukauwataki, sa qai kaya vua o Jisu, o kemudou na rarama kei vuravura, na koro sa toka e dela na dredre me tabonaki. So the people, they worship God. Hallelujah. There is no other place where God to take us, it's His holy presence. Baleta ga na vanua e tiko kina na rarama. Lululu vei tu e yasamu, kaya vua na serau e tiko kina na rarama. Aleluya. Baleta na iserau ya, kaya tiko na iVola Tabu na Same 91. Those who dwells, not to those who visits. Most Christians, they love to visit the presence, but they don't dwell in the presence. Ia na vuna e kaya vaqo o Paula vei iratou mai Kolosa, me tiko vakalevu i lomamudou na vosa i Karisito ena vuku kece ga. Hallelujah. Praise the Lord. That Christ is dwell in us. When a person that is in Christ is a new creature. Iko sa tamata buli vou. Lululu vei tu e yasamu, kaya vua iko tamata buli vou. Hallelujah. Na tamata e tiko vata kei Jisu ya e tamata vou. Hallelujah. Sa lako tani na veika makawa. Raica sa yaco me vou na ka kece ga. Turaga na marama, na lako vata kei na Kalou ya na lako ni vakabauta. Raici ga tu e yasamu, kaya vua, this is a journey of faith. Hallelujah. Au na vosa na mataka nikua, faith tested in fire. Hallelujah. Ni da cakava tiko na cakacaka ni Kalou, e dua na ka e tiko kina e maroroi keda. Once you do the work of God, it will keep you in the very presence of God. Ena mataka ni siga nidai. Qo e dua na ka au kaya tiko na mataka nikua. God is a God of His word. Na Kalou e Kalou ga na nona vosa. Rogoca iko ni dabe tiko e loma ni vale qo, ni cici vaqo na nomu vakasama, rogoca. Aleluya. Na Kalou o koya e Kalou tiko ga na nona vosa. Ena mataka ni siga nidai, ya na vanua e gadreva, na vanua e gadreva na Kalou me kauti keda kina vakavoleka. Me rawa ni da raica that going with God is a going of faith. Mo na ilakolako ni vakabauta ena mataka ni siga nikua. So faith tested in fire. The faith that is not tested, it cannot be trusted. Na vakabauta e sega ni vakatovolei, na vakabauta na sega ni vakanuinuitaki. Hallelujah. So every people, every Christian, na tamata lotu taucoko eda dabe e loma ni vale qo ena mataka nikua, na ka ga e vakavakarautaki e lomalagi, na ka e tosoya na throne. Ya na Iperiu 11, e kaya na iVola Tabu, kevaka e sega na vakabauta, e dredre me da vinakati. Koya e tarova na Kalou, dodonu me vakabauta. Aleluya. Ni sa bula ko koya ka sa dau saumi ira vakadodonu era sa vakasaqarai koya. Aleluya. Qo na season e kaya vaqo na Kalou. Kalou vei Aisea, Isaiah, enlarge the place of your tent. Eda vosa na vakabauta, turaga kei na marama. Haleluya. Qo e sega ni vosa tiko na raica. Haleluya. Kaya tiko na karua ni Korinica na wase 5 tikina e 7, kaya vaqo o Paula, keitou sega ni lako tiko na raica, keitou lako tiko ena vakabauta. Haleluya. Na vakabauta o koya e tiko na loma ni matana. Lololo tu e yasamu, kaya vua, e rawa ni vakacalai iko na loma ni matamu. Because the natural eye, na loma ni mata e vakaraici au tiko mai qo, e raica na dredre, e raica na taki vaiyaga, e raica na lala ni taga, ena loma ni vakabauta o koya e rai sivita na ka e se sega tu ni raica. Haleluya. Ia na vakabauta, turaga kei na marama, iko na sega ni mai qarava na Kalou. Haleluya. Mo kaya ni vakabauta na Kalou, qai veicalati na ka o cakava. Because faith takes action. Nobody see the wind. Or have anyone see the wind? Sa bau raica na cagi? Sega, sega ni dua e raica na cagi. O na raica ga na effects ni cagi. Ni a vavala na vunikau, se lako na cagilaba. Haleluya, ka kamusumusu na veivale. Ya na effect e kauta mai o cagi. Praise the Lord. Na vakabauta e tiko na kena effects. Sa lululu mai tiko sa muka vua na vakabauta e tiko na kena effects. Ka vaka o Jemesa, na vakabauta e sega na cakacaka ena mate. So you cannot worship God without works. Lululu, lululu, lululu mai tiko sa muka raici koya. Haleluya, ka vaka e tara na cakacaka. Haleluya. Na masu e dua na cakacaka ni iVolatabu. Haleluya. Na sega na vakabauta tu ga na Kalou, qai sega tu ni masu. E sega ni rawa ni na sega tu ni masu. Haleluya. Lululu mai tiko sa muka vua ya na cakacaka ni vakabauta, na lolo, na masu, na wilika na iVolatabu. Baleta o lomalagi e nodra ga na vakabauta. Haleluya. Sega ni nodra na lotu na veisiga tabu, sega ni nodra na itutu ni lotu. Haleluya. Because heaven belongs to those who believe. Ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. So faith without tested, it cannot be trusted. Ena mataka ni siga nikua, Vakatekivu 22. Ka vaka gona iVolatabu, later, verse 1. Later on God, later, God tested Abraham faith and obedience. Na vakabauta rau na lako vata tiko ga na talairawarawa. Lululu mai tiko sa muka vua, faith goes with obedience. Obedience without faith, it's not an obedience at all. Na vakabauta koya e lako vata ga na talairawarawa. Ka vaka gona iVolatabu, later God tested Abraham's faith and obedience. Abraham, God replied, hallelujah, take your son, your only son, Isaac, whom you love so much, and go to sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountains which I will point out. Sa rogoca mai kei o Eparama, ni sa kaya vaqo o Jiova, kauta na luvemu sa dau lomana, lai vakacabora mai Sorokama. Turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, na dabe e loma ni vale qo nikua. Hallelujah. You cannot worship God without a sacrifice. Hallelujah. Smile mada vei tou sa mo raici koya. Ka vaka na lako vata kei na Kalou e tara na sacrifice. God spoke to Abraham and said, "Offer your son, whom you love the most." Lululu, lululu mada, raici koya tu e sa mo tarogi koya, na cava o sa lomana tiko vakalevu? A? Rogoca, rogoca, rogoca. E rua ga na ivunau e vakaliliga kece vakadua na 612 na ivunau o Jisu. E rua ga na ivunau e vakaliliga kece vakadua na 612 na ivunau. 612 laws in the Bible. Tarogi koya e dua na lawa, Turaga, na cava na ivunau levu duadua na iVolatabu? What is Ai vuka Jisu ka mua. Love the Lord with all your heart, with all your strength, with all your might. Lomana na Kalou na lomamu taucoko, nomu kaukaua kece ga, nomu nanuma kece ga. Lomana na wekamu vaka sa lomani iko. Na ivunau oqo e cuva kina o ratou na parofita, ratou vola na Veiyalayalati Makawa. O ira kece na lawa e tu na Veiyalayalati Makawa, era cuva taucoko ena rua ga na ivunau. Aleluya, rogoca vavinaka. Ena sega ni rawa ni qaravi Kalou vavinaka kevaka o sega ni lomana na Kalou. Because God will test your faith. Amen. Hallelujah. Ni via raica o Jisu se ratou mataqali tamata vakacava ni ratou muri koya na le 12 oqo. Hallelujah. Via raica tiko o Jisu se ratou mataqali tamata vakacava oqo. Meu sa korotaki iratou mada vakamataka na loma ni wasawasa. Aleluya. Kana oti na 5000 na siga ya, rau na vanua. Sa tukuni vei iratou me ratou liutaki kadua. Aleluya. Lai masu o Jisu, masu tiko o koya e delana ya. Qai kaya na italanoa. Qai rai yani o Jisu, sa voleka tiko ni musuka na ivanua o Pita. Sa sakureti iratou tu dua na cagilaba, tubu koso ga e loma ni lake ya na mataka lailai ga ya. Rogoca, turaga kei na marama. Na Kalou e dau veibuli na gauna ni dredre. Sega ni buli iko na Kalou ni rawarawa tu na ka. Haleluya. So na tamata nanuma me ra mai qarava na Kalou me sa vakalidi baravu na wasa qo. Au kaya vei iko, iko vakacalai iko ga vata kei iko. Haleluya. Au kaya vei iratou na worship team na bogi, au kaya vei iratou sa tini tale na yabaki noqu tiko mai, veiqaravi vakaitalatala mai Savusavu. Haleluya. Been there for 10 years. Praise the Lord. Haleluya. Rogoca, turaga kei na marama. Na lako vata kei na Kalou e sega ni lako ni vakatitiqa. E sega ni lako ni tamata rerere. Baleta e kaya vaqo na Vakatakila 21 tikina e 8. Ia o ira na rere, o ira na vakatitiqa, o ira na dauyalewa, dautagane, daumateni, na kila ka vakatevoro, sa votai mai ira na drano sa caudre kina na sulifure kei na bukawaqa, sa i koya na ikarua ni mate. Rogoci au sara vakavinaka. Haleluya. E levu na ka eda sega tu ga ni fulfill-taka rawa. Baleta na cava? Ni o rere. Luveti o Samoa vua na matanitu ni Kalou e sega kina na rere. So faith tested in fire. Haleluya. Se vakacava na nomu vakalidi maravu na mamo, se vakacava na levu ni jaba o cula ena veimacawa, se vakacava na nomu yabe mai vakadinamati loma qo nikua. O lomalagi e raica ga na yalo era vakabauti koya. Emeni. Ena vuna e kaya kina vei Aisea, o Aisea sa ra mai toka, ra sa mai wele tu na Isireli ena dua ga na valelaca lailai. Ra sa mai marautaka tiko ira na kana mai na loma ni lekutu. Ra sa mai marautaka tiko ira na bukawaqa. Ra sa mai marautaka tiko ira na duruo. Sa mai talevi ira o Jiova me kaya vaqo vei Aisea, Aisea, enlarge the place of your tent. Haleluya. Au veiloga tiko mai, au kaya na ka nikua, enlarge your faith. Emeni. Haleluya. 2016, au lai tea na soqosoqo lotu mai Dromuninuku, Savusavu. 95% of this village, they are Catholics. Au cakava ga e dua na vanua bogi na crusade. Haleluya. Yaco sara ga vei vakavuvuli ni Katolika e Suva. Qai kaivaki na lotu mai Dromuninuku. Haleluya. Sa sogo vakadua na valenilotu ni Katolika, ra sa sega ni qai lotu tu kina yacova nikua. Emeni. O vuravura e se sega ni veiserava tiko na noda vakasinaita na vale. O vuravura e veiserava tiko nikua na cava? Na kaukauwa ni kosipeli na veivunautaka. Because the power of God is not in the house. The power of God is reside inside of a man that believe who is Jesus. Luluqa vei iko sa tara na lomamu, kaya vua, e levu ko tiko e lomamu, lailai ko tiko e vuravura. That's one thing we have to learn. We have to believe. Ka vaqo o Joni na imatai ni Joni na wase 4, ka koya, sa levu ko tiko e lomamudou, e lailai ko tiko e vuravura. Hallelujah. As a believer of the 21st century church, we must understand that Christ in us is the hope of glory. I don't search for the glory. Ni Because the one I worship and I believe is inside of me. That's the hope of glory the world want to see. Kaya o Jisu vei Marica na gane nei Lasarusa, if you believe, you will see my glory. Joni 11. Raici koya tiko sa mo vakabauta ga. Vakabauta na ka vu da vakabauta ni da na cakava na ka levu. Haleluya. E kakua ni qai vakaberabera. Haleluya. Rogoca, rogoca, because what you value, hallelujah, will become the God of your life. Na cava o value-taka ena vuravura oqo? Marika 14, e dua na marama e talanoataki ka. Sa dabe toka o Jisu na loma ni vale nei Saimoni na vukavuka. Ai vakasamataka na marama oqo, oqo na vakabauta oqo. Faith take action. Na vakabauta koya e sega ni dabe toka ga, qai vakarai toka mai loma ni vale, na loma ni vale mai na koro. Lululu vei toka sa vakava, au raici iko tiko na sa dabe toka mai na koro, vakarai tiko mai na veivakarauwai. Haleluya. Lululu, raici koya, raici koya vakavinaka. Haleluya. Na vakabauta koya e toso. Na vakabauta e tiko na loma ni matana. Haleluya. Rogoca na ka e cakava na marama oqo. Kaya vaqo na iVola Tabu, sa dabe toka o Jisu. Sa qai lako monau me tara mai na tavaya waiwai ya. It was an alabaster box. Qai voraka o koya na waiwai. She broke the bottle. Qai lumuta kina o koya na yago i Jisu. Hallelujah. The highest level of worship, that is brokenness. Me kavoro na yaloda. Raici iko tu sa mo vaka, kevaka e sega ni kavoro tu na yalomu, iko na raica tu na cakacaka ni Kalou vaka e dua tu ga na ka ni. Hallelujah. Praise the Lord. Ena mataka ni siga nikua. Turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Ra na tukuni yalataka tu nikua na veika e cakava tiko na Kalou na veiyasai vuravura. Hallelujah. Vakasamataka tiko. Nona wasea tiko qase na ivalu. Hallelujah. Sometimes when we win the war, when we win the battle, we forget, hallelujah, the next battle. Hallelujah. Baleta na ilogologo, na ilogologo ni valu. Ena mataka ni siga nikua. Ya na vuna, turaga na marama, me vakatovolea se me raica na Kalou se o Eparama e tu i vei. E lomani Aisake, se lomana na Kalou. Hallelujah. Rogoca o dabe nikua. Na vakabauta. O koya e tiko na loma ni matana. Ya na vuna au kaya kina, faith tested in fire. Hallelujah. The fire doesn't mean to kill them. The fire doesn't mean to harm them. The fire for them is to promote them to the next level. Hallelujah. So you have to go through hardship in order for you to see what is the glory of God. Kaya tiko vaqo o Paula ena Cakacaka na wase 14, tikina 19, 20, 21, kaya na iVola Tabu, ra sa vakaviriki koya. Ra sa vakaviriki Paula, sa nanuma o ira ni sa mate o Paula. They thought that Paul is dying. And they drag him outside. Gauna ra sa dretaki Paula kina i tuba, kaya vaqo na iVola Tabu, and the believers, they surrounded Paul. The believers, those who pray fervently, those who fasting, hallelujah, those who believe what is the power of the gospel that Paul teach them. Ena mataka ni siga nikua. Hallelujah. The believers surrounded Paul, and the Bible said that Paul came back to life. Hallelujah. Be careful of the people that surround you when you go through something that is uncommon. Qarauna na tamata o veimaliwai vata kaya. Because the power of association Either they drag you into the world system or you drag them into the kingdom system. Ya na vuna e kaya kina na iVola Tabu, ra sa maluai koya, ra qai wavoliti koya na vakabauta. Na gauna ya, the believers, they surrounded Paul. Gauna sarasara tiko kina, then Paul came back to life. Hallelujah. Kila na gauna o lako curuma kina na mosi, na tagi, na dredre. Hallelujah. Digitaka vakavinaka na tamata o veitokani vata kaya. Hallelujah. I learned through in life. I learned this. Hallelujah. I learned this through in ministry. When I go through the darkest moment of my life, vakasamataka mo veivakalotutaki tu na veiyasai Viti, vakasavi na tevoro, ra cuva na dau vakatevoro. Hallelujah. Veivakalotu mai Vanua Levu, dua na koro na Sino Vatanitobu. Na lako i Vanua Levu, na rogoca kina na vosa qo, e rawa ga mai Nabua. Tou kila vinaka o Qase Domo. Na lako Vanua Levu, da tukuni tu kina, rawa ga mai Nabua. Hallelujah. Matai ga ni bogi keitou crusade na loma ni koro qo mai na Sino Vatanitobu, na koro i Racobo, dua na soqo ni dau vakatevoro mai Vanua Levu. Dau tukuni tu e rawa mai Nabua. Sa qai 20 na miniti na noqu ivunau, sa cici mai na gone yalewa, na luve i Racobo qo, sa votoki koya mai na tevoro nei Racobo ka dau qarava. Hallelujah. Turaga kei na marama, ena mataka ni siga nikua rogoca. Hallelujah, na vakabauta e ka dina. Qai cici mai na marama qo, sa cici mai. Vakasamataka ra vesuki koya ira taucoko na tagane na loma ni koro. Sega ni dua e vesuki koya rawa ni sa ceburaki ira na mawi ni matau. Hallelujah, vanua tu cake tu kina na stage, e lako tu kina na crusade qo, mai vo e tolu na kalawa, sa mai tu vakadua gone yalewa. Sa vosa mai gone yalewa, cava mai cakava i ke, cava mai cakava i ke? Au sega tale ni kila e dua i ke, au na tamata kaukauwa i Nabua. Hallelujah. Au sa vuki ka vosa vei au na Yalo Tabu, just speak, just preach my gospel, just preach the gospel. Hallelujah. Lako ga na ivunau, sega ni via kila na vosa e cavuta tu tevoro. About 3 minutes of my preaching, I turned to him, sa vosa vei au na Yalo Tabu, vuki vua, tukuna vua nikua sa cava kina i ke. When I turned to this woman, sa waqa tu mai na matana. Au qai kaya vua, rogoci au sara vakavinaka. Na nomu tamata kaukauwa i Nabua sa oti vakadua nikua. Hallelujah, matou lako tiko mai qo, e koto tiko mai qo, ko na kaukauwa ni veikaukauwa. Ko e cecere mai na veicecere. Hallelujah, na ka we have to understand. Hallelujah, what is the power of the gospel? What is faith is all about? Na cava na vakabauti Jisu ena mataka ni siga nikua? Hallelujah, when you go through something, hallelujah, it doesn't mean to make you to backslide. Hallelujah, when you go through hardship, it doesn't mean to make you a self-pity. Hallelujah, na gauna ni dredre o lako curuma, qori e dua ga na buturara e vakarautaka na Kalou so that you can reach to the next level. Hallelujah, because we grow when hardship occurs. Na tubu ena dau basika ni da lako curuma na dredre. Amen. Hallelujah. Because God is expecting us to grow. We must grow maturely. Hallelujah. Me matua, sega ni dua na koronivuli ni matua vakayalo, e sega. Amen. Hallelujah. Rogoca na ka vu. Maturity comes when you take responsibility. Ya na qai matua kina, amen. Ka sega da na lotu tiko ga vaka eda yalowai tu. Hallelujah. Lulu mada vei tiko sa mo vaka sa rota na lotu vakayalowai. Amen. Hallelujah. Rogoca, rogoca. Turaga kei na marama, na sa bula donumaka na iotioti ni gauna. That's why I said, faith tested in fire. Kevaka se sega tu ni test-taki na nomu vakabauta. Hallelujah. Amen. Lululu mada vei tiko sa. Raici koya vakavinaka vua. Na tamata e lotu vei Karisito ena vakacacani. Hallelujah. Sa raica na ka e yaco. Masu vinaka sara tu o Jisu ni vanua, ratou sa voleka tu na musuka na vaga ni waqa mai wai. Sa robati tiko na waqa ya na kaukauwa ni ua, na ka levu ni ua. Ratou sa rere na kaukauwa ni cagi. Hallelujah. Rogoca turaga kei na marama, when you go through a storm of life, Hallelujah. This is we have to learn. Qo e dua na vanua da na vulica kina ena mataka ni siga nikua. Hallelujah. How Jesus respond to the storm. Hallelujah. Sa yali vakadua na nodratou vakabauta, ratou sa qai sarava tu ga mai ulunivanua na yakavi ya. Na siga levu ya ratou sarava tu ulunivanua, ra kana na 5000. They saw in their eyes when Jesus feed the 5,000 with fishes and bread. Hallelujah. Eratou sarava e loma ni matadratou ni ra vakani na 5000 ya ena ika ya vata kei na madrai ya ena siga levu ya. Na imataka lalai caca ni hitaki iratou tu na kaukauwa ni uma, na kaukauwa ni cagi. E yali vakadua na vakabauta ya, ratou a raica ulunivanua. You know, sometimes most Christian, hallelujah, they just love the miracles. Hallelujah, they just love the product. Hallelujah, but they hate to go through the process. Nona mada vei tiko sa, mama, don't be like, hallelujah, the disciple. Amen. Hallelujah. True disciple, they face, hallelujah, the hardship. Qo na vuna qo na sa duri kina o Paula na siga ya na Cakacaka 14, qai vuke vei ira na Vola Tabu. Hallelujah. He strengthened their faith. E tolu na ka e vola na Vola Tabu. First, he strengthened their faith. Second, he encouraged them. And thirdly, he reminded them that hardship is the key to unlock God's kingdom. Hallelujah. Turaga, marama, ni vakarau mai cava na siga levu nikua. Kaya o Paula. He stood up in the midst of the believers that surround him. And he strengthened their faith. Lai vakaukauwataka o koya na nodratou vakabauta. Sa vakaukauwataka na nodratou vakabauta, qai encourage-taki iratou. Whatever you see happening to me, just last couple of minutes ago, they throw stones at me. I was totally tired. I was lying down there. But the Christ that I preach to you bring back my life. Hallelujah. And he reminded them to tell them that hardship is the key. Na dredre vaqo, turaga kei na marama, qo na key ni noda unlock-taka na veika lelevu e vakarautaka tu na Kalou me baleti ira na vakabauti koya. Sega ni baleti ira na lotu. Hallelujah, mata na iVola Tabu e kaya vaqo, e sega na mata e raica rawa, e sega na daliga e rogoca rawa, e sega ni lutu rawa na yalo ni tamata na veika vinaka e vakarautaka na Kalou me nodra ira sa lomani koya. Hallelujah. What is the status of your love towards God this morning? E vakacava tu na vakarau ni yalomu nomu lomana na Kalou? Vakacava tu na vakarau ni yalomu nomu lomana na cakacaka ni Kalou na iotioti ni gauna? Hallelujah. Oh, we are just come on Sunday, just come and worship and go back throughout the week in cell group, in prayer meetings. Hallelujah. Ena siga levu nikua. Hallelujah. Turaga kei na marama. Vakasamataka ni ratou sarava tu na cakacaka mana e ulunivanua ya. Mataka lailai ca ga ya sa kuretaki iratou tu na wai. Hallelujah. Na ua, na kaukauwa ni cagi. Hallelujah. Kaya na iVola Tabu ni taubale mai o Jisu. Jesus was walking on the water early morning. Hallelujah. Rogoca, rogoca, iko dabe tiko ena mataka nikua. Na ka sara ga ratou rerevaka tiko na tisaipeli, qai taubale yani delana o Jisu. They were frightened about the waves. O ratou a rerevaka wale tu ga na ua. Na kena ka levu sa voleka tiko ni musuka na ivaqa. Na kena iVola Tabu, taubale mai o Jisu, ratou sega ni recognize-taki koya rawa. Pasi vakadua o Jisu. Hallelujah, because they focus on the storm. Hallelujah. Raici ga tu a samu ka vaka na nomu leqa, ratou focus vakalevu na dredre, lako curuma, sega ni focus vei koya na walia na dredre. Hallelujah. That's why Jesus went past. He went past them. They never realized that Jesus is passing. They were focusing on the winds and the waves. Hallelujah. They tried to make their human efforts. Eratou saga na nodratou kaukauwa vakatamata. Sa pasi. Ko ratou sarava na 5 na milioni na kana malu ni vanua. Kila na cava? Hallelujah. Na leqa ni tamata lotu tu nikua. We are focused on something that God can solve. Hallelujah. Because our eyes must fix on Jesus Christ. Hallelujah. Kaya vaqo na Iperiu 12, dou vakaraici Jisu matua. Ko sa tekivu na katinia ka na sauma na nomudou vakabauta. Hallelujah. Dou ciciva tiko ga na cere sa tu e matamudou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, qo na ilakolako ni veitaucici. E sega i ke na break rule. Hallelujah. E sega ni rawa ni dua na lai cici na National Stadium me cici na 200 me qai soli vua na koula kevaka e cross-taka na laini. Hallelujah. Ena mataka ni siga nidai. Ya na vuna, turaga na marama, au kaya kina, faith that tested in fire, that's the best faith that God is seeking. Na vakabauta e lako curuma na bukawaqa ya na vakabauta vakadomobula duadua. Hallelujah. Because you have to go through. You don't have to run away from it, but we have to go through. Kaya vei tu e yasamu, iko na lako curuma. Ya na vuna e kaya kina na Kalou vei Aisea, Aisea, ni o sa lako ena loma ni yameyame ni bukawaqa, ena sega ni kati iko. So that's mean I have to go through the fire. I don't have to run away from it. Amen. Most people, they run away from difficulties. Levu na tamata lotu, hallelujah, sa yaco ga na dredre sa dro. Luluqa vei tu e yasamu, luluqa vei tu e yasamu, kaya vua, qarauni Ratu dro. Me kakua ni vodoki iko. Amen. Hallelujah. Ena mataka ni siga nidai. Baleta ni veibuli keda na Kalou, ni veiraica na Kalou, se na tamata vakacava ni lako vata kei koya. Hallelujah, na Kalou na raica tu na cava na level ni vakabauta tu qori. Ena siga nidai. Hallelujah. O ratou sa rogoca tu ga na itukutuku. Ko na sega ni cuva, ena biu na lako bukawaqa. They heard the news. They heard what King Nebuchadnezzar told to the people in Babylon. If they not worship the golden image which I was created, hallelujah, they will be put in the fire. Ratou rogoca tu ga ena biu na lako bukawaqa. Na gauna ratou sa mai duri kina, matai koya na tui. Sa rai na tui, sa vaqo koya, sega, sega, o ratou qo e ganiti iratou me vakatakataki vakavitu na loma ya. Hallelujah. So they have to go through the fire. Lululu vei tu e yasamu, kaya vua, faith, you have to go through the fire. You don't have to run away from the fire. Ha? Me rawa vakacava vua na Kalou me show up ni o tamata drotaka na bukawaqa? Me rawa vakacava vua na Kalou qo me show up ni o drotaka na dredre? Hallelujah. Smile tale vei tu e yasamu, kaya vua, dabe tiko vakadua. Sa vakarau cava na ivunau qo? Hallelujah. Hallelujah. O na Pastor Tai interpretation, e sega ni vola na iVola Tabu, e biuta ga vei au na Yalo Tabu. O ratou sa tu i tuba, o ratou sa veitalanoa tu, sa kaya o Nepukanesa sa vakatakataki vakavitu na lovo. O ratou sa rogoca ga na itukutuku, sega ni cuva na biu na lovo. O ratou sa mai duri kina loma ni vale ni tui, sa kaya o Nepukanesa, o ratou e ganiti iratou me vakavitu na katakata. Hallelujah. Lululu mada vei tu e yasamu, lululu mada vei tu e yasamu, raici koya, kaya vua, iko qai dua ga na katakata, o sa veitakavu tiko. Ha? Lululu, lululu, lululu vavinaka, lululu vavinaka. Sa vakarau cava na ivunau qo? Cauravou kei na goneyalewa, da kau wale ga mai beke i ke. Da kau wale ga mai entertain, se da mai matasere. We must be men and women of faith now. Hallelujah. Mata na tamata sega ni via raica na matabete. Tamata sega ni via raica na cava na sere. Hallelujah. Vuravura via raica nikua na tamata era vakabauta na vosa ni Kalou. Ena vanua e vaqara tu mai na Kalou. Hallelujah. Ratou sa mai duri tu, sa kaya o Nepukanesa, dou vakatakata vakavitu na lovo qo, ratou qo ganiti iratou ga na vitu. Lululu mada vei tu e yasamu, raici koya, kaya vua, e ganiti kedaru na walu se tini. Hallelujah. Kaya vua, ya na gauna nei Nepukanesa ya. Lululu, kaya vua, ya na gauna ni veiyalayalati makawa e vitu. Kedaru sa tiko na gauna qo, e ganiti iko na 70, na 80. Hallelujah. Baleta na levu ga ni katakata na lako curuma, ya na levu na lako. veilaveti na Kalou na noda bula. Haleluya. Kakua ni rere, kaya vei iko yasamu, kua ni rere, kua ni rere. Haleluya, kua ni rere, kua ni rerevaka ni o sa lako i loma. Haleluya, kua ni rerevaka na mate. Raici iko yasamu, kaya vua, au raica ga na matamu, ratou dau kaya mai Tasini, so raica ga sukula. Haleluya, au rai tu mai so raici yani. Hey, wara ni mono ni tamata na rere goi. Ha? Raici koya, raici koya, kaya vua na nomu leqa ni o rere. Haleluya. Me rawa vakacava na Kalou me vakatawana na saga falawa, me rawa vakacava na Kalou me vakatawana pausi ni sa lala. E rawata ga na tamata e doudou e vakabauta. Haleluya, kaya vaqo Ilaija vua na marama i Sarefati, kakua ni rere, lako lai bulia mai na keki meu kana meu gunu. Sa vuki ga mo koya o nau, sa vuki ga vei Ilaija, sa koya o koya, me vaka e bula o Jiova na nomu Kalou. Haleluya, me vaka sa bula o Jiova na nomu Kalou, au na lai vavia mai na keki na wai o mai kana. Haleluya, raici koya tu yasamu, kaya vua, e wara me Kalou mate goi. Raici koya, kaya vua, qo e Kalou bula. Da sa vakabauta, da vakabauta, da vakabauta. Haleluya. Au sa duri tu na siga ya, rogoca na interpretation qo. Haleluya, tou sa mai duri tu i tuba. Sa mai dolava na Kalou na loga ni matanatou. Sa mai dua na loga ni matai, Nepukanesa sa dola rawa ratou na lewe tolu. Ratou sa raica rawa na ikatolu na ikava ni tamata. Ratou lewe tolu tiko, ratou sa raica rawa na ikava ni tamata sa yalovi ratou tiko mai. Qo e sega ni vua na iVolatabu. Haleluya. Qo na noqu kaukauwa ni noqu vakawilika. Qai rivili vei au na Kalou. Haleluya. Sa qai yalovi iratou na Kalou. Setareki, Mesaki, Apetiniko, dou cuqu mai, dou lako mai loma qo. Ke vinakata me sarava o Papiloni o cei na Kalou dou mai masuta tiko i kea. Haleluya, dou cuqu mai loma qo. Kevaka dou sa na vakanadaku mai keri, o Papiloni na sega ni kila na cava na Kalou. Haleluya, dou masuta tiko. Na kavu. Au lako tu mai nikua meu kaya. Haleluya, o na mosi me sarava na cava na Kalou qo. Haleluya, na mataqali era tiko loma ni koro qo. Era me sarava. Era me vakadinadinataka. Ei, na cava na Kalou qo. Oh, karabasite na mamade. Haleluya. Haleluya. Kaya na iVolatabu, ratou sa vesu vata. Ratou na bibi loma, ratou qesa ga na mata ni loma, bula ga ya na vanua kaya kina. Faith tested in fire. It's a fire quality. You cannot become on fire if you don't go through the fire. Ena sega ni rawa ni da loma katakata na cakacaka ni Turaga, e vaka da sega ni curu vakavuqa. Emeni. Ka yaco ga mai so na dredre lailai o sa menemene. Haleluya. Haleluya. Lulu vei iko sa mo vua na bukawaqa e maleka. Ka vua e bukawaqa, ka vua iko ni saitaki. Raici koya vakavinaka, tara na ligana, tukuna vua, kua ni vakaraici au, sa vakarau cava na ivunau oqo. Tukuna vua iko ni saitaki. Mo lako curuma na bukawaqa. Tukuna vua iko ni saitaki. Haleluya, mo tamata ni vakabauta. E sega ni design-taki na Kalou mo dro. Haleluya, levu na tamata sa lako curuma ga na ulunivanua sa matau ga na reverse gear. Ka vei tu e sa mo e maka mai lomalagi na reverse gear. Haleluya, na vanua ya e nodra vanua ga na tamata vakabauta. Haleluya, mata e ka vaqo na Vakatakila 14, 13. Haleluya, e kaya na Yalo Tabu, sa rogoca ni vosa na Yalo Tabu o Joni. Haleluya. Sa kalougata na mate ni tu vata kei Karisito. Haleluya. Ni sa oti na nona cakacaka na ka kece e vuravura oqo, sa muri koya na nona ivalavala. Qai na vuqa na nomu icegu o kila ni tu vata kei Jisu. Sega ni tu vata kei na lotu. Sega ni kalougata, kaya vaqo na Yalo Tabu, kalougata o koya e mate tu vata kei Karisito. Sega ni kalougata o koya e mate, levu tu nona qele, levu tu nona lori, se levu tu na ilavo na baqe. E kalougata na tamata e mate e tu vata kei Karisito, ni sa cava i ke, cava na cakacaka ka taucoko, sa muri iko ga na nomu ivalavala. Sega ni muri iko na nomu ilavo. Sega ni muri iko na nomu qele. E muri iko na nomu ivalavala. Haleluya. Raici iko tu sa bukawa. Na vakabauta e rawati kina na valagi. Kena icavacava. Hallelujah. Hallelujah. O ratou na mai biubiu. Na loma bula ga ya ratou sa qesa ga tu. Ratou sa qesa ga tu mai na biu, na lewe biubiu, na ratou biu na lewe tu. I want to tell you this morning the great news. Those who try, hallelujah, to plot your family, those who try to kill you, those who try, hallelujah, to say false witness about you, hallelujah, you are about to see the hand of God in their life. Hallelujah, kakua ni yalolailai. Hallelujah, ke o lako tiko mai na ilaba se o tiko ena kavu. Hallelujah, se o tiko vaka dua na lotu qo, me kaya e lovu nikua. Hallelujah, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Hallelujah, na nodratou sa biu kina i loma. Ka vei keda e Vola Tabu, ratou na veibiu ya, ratou sa qesa ga i matanilovo. Ratou sa lade, ratou lako i loma ni loma buka ya, kaya na Vola Tabu, ratou qai meke. Hallelujah. Lululu vei tua sa buka wene sa lako loma na dredre. Vakavulica wale ga na yalomu mo dau marautaka na Kalou. Hallelujah. Kaya tiko vaqo o Paula. Au sa vakavulica na yaloqu meu marau tiko na veika rarawa sa yaco vei au. Learn this as a Christian. Enjoy while you go through the pain. Baleta kaya vaqo o Jemesa. Ena mataka ni siga nikua, Jemesa na wase e 1 tikina e 7. Sa kalougata ko sa vakatovolei, ia ni sa vakatovolei oti. Hallelujah, sa waraki koya na isala. Lulu mai tua sa boka mai na nomu isala sa wawa tiko. Hallelujah. Sa mai cava nikua turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Hallelujah. Rogoca na vanua dabe kina. Kaya na iVola Tabu, ratou sa meke na loma ni lovo ya. Then God opened the eyes of King Nebuchadnezzar. Qai kaya o Nebuchadnezzar, ei, ei, ei. Sega li ni le tolu kau biuta i loma ya? Na kena ikava au sa raica sa vaka na luve ni tamata. Hallelujah, na ka vu au vaka vei keda nikua. Hallelujah, God will open the eyes of your enemy. Nebuchadnezzar was the enemy of God during those days. Hallelujah. Au via lako tu mai, au kaya vei keda, na Kalou na dolava na loma ni matadra era dau vakatevoro. Hallelujah, me ra raica se Kalou cava eda vavala tu kina qo. Hallelujah, baleta kaya vaqo na iVola Tabu. Hallelujah, kaya na parofita o Osea, it's not by might, it's not by power, it's by the Spirit of God, says the Lord of hosts. Hallelujah, na kaukauwa ni Yalo Tabu qo sa tiko e lomamu. Hallelujah, kaukauwa ni Yalo Tabu qo sa vodoki iko tiko na veisiga. Ena vuna da yabe kina, da lako kina. Hallelujah, when the Spirit of God is connected us. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai. E dolava na Kalou na loma ni mataka, sa dabe tu vale ka koya. Kena ikava au sa raica sa vaka na luve ni tamata. Hallelujah. Someone who believe the idols. E dua e vakabauta na matakau me tara cake na vanua Papiloni. Sa dolava na Kalou na loma ni matana. Hallelujah. What about for us? As a believer, we seated here this morning. Are we going to be like the young men, Shadrach, Meshach, and Abednego? Those young men, they see Jesus already before they went to the fire. Hallelujah. Raici ga tiko e savu. Kau a, ni sa lako i loma. Na Kalou e vakabauta tiko vata kei iko. Kaya ko Aisea, ni sa lako i loma ni wai, ena sega ni luvuci iko. Na uciwai ena sega ni luvuci iko. Hallelujah. Ia na Kalou ko Jiova sa tiko vata kei iko. Turaga, turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Hallelujah. Na waraka na sere. Na siga levu nikua. Hallelujah. Sa mai duru. He prepared the altar. Isaac was there. heavens and said, "God will prepare the land." But deep down in our hearts, deep down in Abraham's hearts, he knew that Isaac will become the lamb to be sacrificed. And Isaac asked, "Where is the lamb?" Abraham answered and said, "The Lord will provide." Hallelujah. Sa sauma rawa o Eparama na vakabauta. Dina ni sa bera ni tu na lami me vakacabori. Sa cavuka rawa ena vosa e gusuna, na Kalou ena vakarautaka na lami. Na vuna e vola kina o Paula vei iratou mai Roma, na Roma 13, e kaya o koya, sa voleka na vosa e gusumudou. Hallelujah, mo dou cavuta vakakina ena vakabauta. The word is near in your mouth. When you believe in your hearts and spoke out in your mouth the word of faith, you will receive whatever you speak. Hallelujah. Cauravou, goneyalewa, tama, na tina, na loma ni vale. Hallelujah. Sa vakacava na dredre o lako curuma tiko, vakabauta. Sa vakacava na ulunivanua sa tiko kina qori, vakabauta. Hallelujah. Hallelujah. Kena siga levu nikua. Hallelujah. Just come to strengthen our faith. Hallelujah. Kaya vaqo na Kalou vei Isaiah, enlarge, hallelujah, the place of your tent. Hallelujah. Vakalevutaka, vakalevutaka, vakalevutaka. Kaya vei koya tu sa mo vakalevutaka, vakalevutaka na vakabauta. Hallelujah. You can be in this meeting, rau tu, rau tu, Hallelujah. Levu na rorogo sa na rogoca tiko na gauna qo. Turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, this is the best place we have to give our hearts, our total life, when we totally surrender to the will of God. Ena siga levu nikua, meda kaya, Turaga, au vakaio vei kemuni. Se vakacava na veika au lako curuma, se vakacava na ka taucoko au na donumaka, au sa digitaka e yaloqu me vakataki Paula. Hallelujah, au sa vakavulica e yaloqu meu marau. Hallelujah, na veigauna dredre, mosimosi au dau lako curuma ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah, turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, da tucake vata. Tucake ga na vanua o tucake kina nikua. Hallelujah. O kila ga ni vosa e loma na Yalo Tabu. Ni vaka na iyaloyalo kei Pita. He focused on the storm. Hallelujah. Vakila ga. Vakalako tu mai lotu, vaka e sega tu ni manataki. Au na kaci loma ni vale qo, ni laga vakavica na sere qo. Vaka Jisu. Hallelujah. Jisu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Au sa vakila na buka.